นี้เชื่อ เนี่ย เหมือนไทยเท่เลยพี่ ใช่ครับ ตอนนี้ช็อตเหมือนไทยเท่เซ็นเตอร์แอนด์เซาท์อเมริกาคือประเทศทั้งหลายที่อยู่ในแถบอเมริกากลางและอเมริกาใต้ ซึ่งใช้ภาษาสเปนและภาษาโปรตุเกสเป็นภาษาราชการ เหตุที่เรียกว่าภาษาละตินก็เพราะภาษาทั้งสองเป็นภาษาที่เขียนมาจากภาษาละตินแห่งยุคกลางของคริสตจักรคาทอลิกต่อมาจะพูดถึงศิลปินที่อยู่ในยุคของเซาท์อีสต์ลาตินอเมริกาศิลปินคนที่หนึ่งชื่อเฮลิโอโอติซิก้าเป็นศิลปินในยุคปี 1937 ถึง 1980 ศิลปินเป็นผู้ชายที่อยู่ในประเทศบราซิลศิลปินให้ความสนใจเกี่ยวกับการสร้างสรรค์ในพื้นที่ว่างและสีการทำงานของศิลปินในยุคหลังก็คือศิลปะ Painting Installation ผลงานของศิลปินชิ้นหลักๆที่ยกตัวอย่างมามีทั้งหมด3ชิ้นผลงานชิ้นที่1ชื่อผลงาน Island Neculas Orange สร้างขึ้นในปี 1960 ถึง 1966 ผลงานของศิลปินได้ใช้แผ่นอะคริลิกสีเหลืองจัดวางผ่านพื้นที่ว่างสเปซให้ผลงานมีส่วนร่วมระหว่างผู้ชมและตัวผลงานศิลปินชิ้นที่2ชื่อซีโก้12สร้างขึ้นในปี 1957 ผลงานขนาด400 คูณ 409 เมตรเป็นผลงานที่มี350ชิ้นเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสีที่ว่างและความรู้สึกที่ศิลปินสนใจผลงานชิ้นที่3เป็นผลงานแผ่นไม้ขนาดใหญ่ชื่อผลงานเลดสร้างขึ้นในปี 1951 มีขนาด625 คูณ 1,480 คูณ 153 เมตรน้ำหนักทั้งหมด15 กิโลกรัมผลงานชิ้นนี้จัดแสดงที่อเมริกาในแกลเลอรี่เทสแกลเลอรี่ผลงานในชิ้นเลดเป็นผลงานที่มีสีแดงบนแผ่นไม้ขนาดใหญ่สร้างขึ้นในเรื่องราวที่ศิลปินสนใจก็คือเรื่องพื้นที่ว่างและเรื่องของสีเป็นหลักศิลปินคนที่2ศิลปินชื่อวิกมูนิสอยู่ในยุค 1961 ปัจจุบันศิลปินอายุ 54 ปีศิลปินเป็นผู้ชายชาวบราซิลที่ทำงานศิลปะหลากหลายประเภทมากโดยผลงานชิ้นหลักๆที่มีชื่อเสียงของศิลปินส่วนมากจะเป็นการคอลลาจวัสดุหรือหนังสือซึ่งศิลปินได้ appropriation ผลงานที่มีชื่อเสียงระดับโลกและภาพใบหน้าบุคคลสำคัญระดับโลกจะยกตัวอย่างผลงานศิลปินมา3ชิ้นผลงานชิ้นที่1เป็นผลงานศิลปะลายธงชาติอเมริกาซึ่งศิลปินได้หยิบยกผลงานของเจฟเฟอร์จอห์นมาเป็นผลงานต้นแบบเพื่อสร้างสรรค์เป็นผลงานของศิลปินผลงานชิ้นที่2เป็นผลงาน Mask the Boy ศิลปินได้หยิบผลงานของแวนโกะซึ่งเป็นผลงานจิตรกรรมรูปเด็กผู้ชายมาเป็นภาพต้นแบบในการ appropriation เป็นผลงานของตัวเองผลงานชิ้นที่3ชื่อ Green Monkey หลัง Glory Stuff สร้างในปี 2011 เป็นเทคนิคดิจิตอลพิมพ์ขนาด214 คูณ 180 เซนติเมตรศิลปินคนต่อมาโดริส ซาคาโดอยู่ในปี 1958 เป็นศิลปินหญิงชาวโคลัมเบียศิลปินทำงานประติมากรรมเป็นหลักก่อนจะหันเหมาทำงานเกี่ยวกับไซต์แปซิฟิกหรือพื้นที่ที่ให้ความสำคัญทางศิลปะศิลปินค้นหาพื้นที่ที่มีความสำคัญและพื้นที่ที่มีความหมายที่ตัวศิลปินเองให้ความสนใจโดยศิลปินจะเลือกสถานที่นั้นๆและได้เอาตัววัสดุเข้ามาทำงานร่วมกับสถานที่โดยให้คุณค่าถึงสถานที่และวัสดุที่มีความหมายเท่ากันผลงานของศิลปินจะพูดถึงเรื่องความแออัดทางสังคมความเป็นอยู่ของชุมชนการบุกรุกธรรมชาติและผลกระทบทางสงครามโดยผลงานหลักๆของศิลปินในยุคหลังจะเริ่มเข้ามาทำงานที่เกี่ยวข้องกับทางหอศิลป์หรือแกลเลอรี่เป็นหลักศิลปินคนต่อไปดานิเอล มาดิน่าทำงานโดยใช้แผนที่ที่มีอยู่เป็นจำนวนมากเกินความจำเป็นในที่ของเขานำมาเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของมันโดยการทับซ้อนทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเล็กๆที่ช่วยทำให้ท่านผู้ชมหยุดสังเกตเห็นโครงสร้างที่แตกต่างกันนั้นบนแผนที่เกิดขึ้นใหม่ในชิ้นงานของเขา
ต่อไปผมจะขอแนะนำนิทรรศการที่น่าสนใจของศิลปินในอเมริกาใต้นิทรรศการนี้เป็นนิทรรศการที่เล่นกับแสงสีและพื้นที่ชื่อว่านิทรรศการ Super Sensorial Experiment in Light, Color and Space เป็นครั้งแรกที่จัดในหอศิลป์ผลงานของ5ศิลปินชาวอเมริกาใต้คือคาร์ลอส ครูซ ดิเอส ลูซิโอ ฟินตาน่า ฮูริโอ เลปาร์ก เฮริโอ โอติซิกา เนวิเย ดาเมดา และเฮซูส ราฟาเอล โซโต พื้นที่ของหมวดของหอศิลป์ได้รับการดึงเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของนิทรรศการด้วยการเติมแสงสีและศิลปะแบบจัดวางทั้งหลายเข้าไปในห้องนั้นอันเป็นธรรมเนียมที่คุ้นเคยกันในวิชวลอาร์ตในยุคศตวรรษที่ 1960 ถึง 1970 ในแคลิฟอร์เนียแบ่งออกได้เป็น5ห้องใหญ่ๆโดยอาศัยแสงสีและพื้นที่ของหอศิลป์เป็นอุปกรณ์ในการสร้างสรรค์นอกจากเรื่องอารมณ์แล้วสีของเสื้อผ้าที่พวกเขาสวมใส่ก็จะทำปฏิกิริยากับแสงสีโทนต่างๆแตกต่างกันด้วยเฮลิโอหนึ่งในศิลปินละตินอเมริกากล่าวห้องที่เป็นไฮไลท์ในนิทรรศการครั้งนี้คือห้อง Cosmococa Programa in Progress CC4 Nogagian อันเป็นการทำงานร่วมกันของเฮริโอ โอติสกาทำงานร่วมกับเนวิเย ดานเมดาห้องดังกล่าวบรรจุสระน้ำลึก 90 เซนติเมตรประดับไว้ด้วยไฟสีกลางๆบริเวณผนังมีจอโปรเจคเตอร์ยิงภาพสัญลักษณ์ Notation และโน้ตเพลงของจอห์น เคทที่ปกคลุมไปด้วยโคเคนพื้นผิวของสระน้ำมีความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาเป็นจังหวะจะโคนที่ขาดไม่ได้สำหรับงานศิลปะชุดนี้ผู้เข้าชมนิทรรศการเมื่อเข้ามาถึงห้องนี้จะได้เป็นส่วนหนึ่งของงานโดยการได้รับเชิญลงเล่นน้ำอุ่นๆในสระซึ่งสามารถภูมิใจได้เพราะจะเป็นส่วนช่วยเติมเต็มนิทรรศการนี้ให้เสร็จสมบูรณ์ต่อไปเป็นวิดีโอนำเสนอมิวเซียมที่น่าสนใจใน Center and Southeast America. Located in the newly developed East Village Art District of Long Beach, California, the Museum of Latin American Art is the only museum in the Western United States that features contemporary Latin American art, attracting audiences from diverse cultures from all over Southern California. We opened in November of 1996. We're here in Long Beach, and we are basically here to educate the public about contemporary Latin American art. And we do that through a permanent collection of over 800 pieces. You won't see the same thing here. We rotate our permanent collection every 6 months, and we change a whole section. So whenever you come back 6 months later, you're going to see different pieces than you can see when you come here today. The museum basically is here to talk about a kind of art that is very little known in the United States. The artists who we have in the permanent collection are artists who are well known in their own countries but don't have any sort of recognition here in the United States. One of the things that we do in addition to the exhibitions is a lot of different special events. We do Nights In, which are great events so that people can get an idea of the culture that some of this art comes from. In February, we're going to do a night in Brazil where we're going to have samba dancers. And there'll be the food, the music, the dancing, the drinks from Brazil. And we also have wonderful family programs on Sundays. We have art workshops. So I really encourage people to come. You know, people are always looking for something new to do. If you live in Long Beach or if you live in the surrounding neighborhoods, we're very, very close. We have free parking, and it's a wonderful thing to do. I encourage everybody, when you see some of the artwork, I hope that that will encourage you to come and visit us. There are other pieces in the collection that reflect maybe much more directly either the landscape of the country or the people from a culture so that it's more obvious. But there are many, many, many artists from Latin America who are much more subtle in their production. So I don't think that you could necessarily look at a piece of art and say, oh,
That's by a Latin American artist. This is some of the nativity scenes that we have from Peru. They're shipped directly from Peru. We work with the artisans that are there along with other companies. And this is some of the products that we carry. Everything in the store is from Latin America or Latin American artists. And we try to provide a variety of folk art all the way to contemporary art. So we try to keep a balance of both modern and traditional. Locals and tourists, they come and try to find gifts that are different and unusual, items that they can't find typically at a local mall or shopping center. So they come and find that unique special gift that no one else can find anywhere else. This is one of the pieces which is in our 15,000 square foot sculpture garden at MOLA. The sculpture garden, as you'll see in some of the shots, is used not only for the sculpture but also for events. One of the events that we have coming up next year in February is an Afro-Latino festival. It'll be a free family festival on Sunday. I believe it'll be February 10th. I invite everybody to come and see this beautiful garden in person. We'll have all kinds of activities for the kids and for the whole family. We'll have music, dance, art workshop. What we'll do is show the influence of African culture on Latin American culture and how that has basically influenced many of the artists in Latin America. So I encourage everybody to check our website, which is MOLA, MOLAA.org, for events and exhibitions that are happening at the museum. And probably one of the best things is that we're free every Friday. Hidden behind these beautifully decorated architectural walls lies an experience of cultural diversity waiting to be discovered. So come check out the Museum of Latin American Art located in Long Beach, California. I'm Melody Jackson with IE News. Now at the Museum of Latin American Art, the sites of Latin American abstraction until January 24th, 2010. Reading from the museum's description, the exhibit presents an innovative approach to geometric abstraction in art from Latin America, produced between the decades of the 1930s and the 1970s. You're looking at a compilation of abstract art, abstraction, as it was developed in Latin America from the 1940s until the 1970s. There is a huge representation of the art because there are 80 artists and the 200 works, so you can have a very comprehensive idea of the identity, the specificity of Latin American abstraction during the period. What were the challenges in coming up with the artists? And not only the artists, but the specific pieces of the artists? Well, we try to target the most representative pieces of the most representative periods of the artist's works. And we also try to incorporate photography as a valid mode of abstraction, as valid as painting and sculpture. So the challenge was to involve doing a lot of research on Latin American abstract photography and trying to show that, which is barely noticed, barely shown, and make it public again. The exhibit is from a private collector who believes in sharing the art she's entrusted with. I think for me that's the most important thing, because in reality when you're a collector, you're only the keeper of that art. It never stays with you. You die, it stays behind. Somebody keeps it and then somebody helps it. So it is to share. Art is to share. And I really am against putting art in boxes or keeping it, for the sake of owning something. I think art has to be shared, and I share my art all the time with museums, and I lend not only this, I lend all of my collection all the time to all the museums, and I do exhibitions too. So.